My brothers and sisters, una good morning, una me, una sister, Egosa Aloma. Na me come out this morning. I say e get sing wey God still put for my mouth this morning. Say me I say come sing. So that any child of God wey still dey out there, e go still see that music, e go sing am. The Spirit of God no go leave you. The Spirit of God no go dey far from you. Na im make I carry this music come this morning. So I dey bathroom. I want to tell you as this music take come. I dey bathroom this morning, dey wash bathroom. Na im this music e come. E just come, I say no. I no fit just leave am like that. I run record am, say make I put am for YouTube. Na im make me come out this morning. So I go still get some page to read for Bible study. Psalm 23. Na we wan read. This Psalm 23. Na we go read just now. My brothers and sisters in Christ Jesus, make una no think say, "Oh, this woman no sabi speak English." Una no think about that one. But una dey listen to wetin I come do here this morning. Una dey listen to music wey I come sing this morning. And una still listen to the Bible study wey I wan read this morning. Na im make me come out. My brothers and sisters in Christ Jesus, wey dey watch me now, anywhere wey you dey, wey dey look me, wey dey watch me, dey listen to me, may God bless you all. God be with you all. In Jesus' name I pray, amen. So I first talk am just now. Wetin make me come out, come play the, come sing this music, this song. Make una still see am for YouTube. Sometimes you see this life wey we dey. Life can be hard sometimes. You understand? But when Spirit of God dey around you, life no go fit hard you. If you know God, if you believe in God, if you get faith, if you know say God na him create you come. So if Spirit of God dey near you, nothing go fit happen to you. No suffer. You no go fit dey think too much. You understand? Because God don create this life. He create am well, but na demon na him come scatter everything. But God don arrange am. God don even tell us say anything wey devil plan go use him head carry am. Before we come, before God bring us to this life, he know say devil go trouble us. But God don still promise us say that trouble wey demon go carry come, him go still fit defeat am. Devil too small. So therefore, my brothers and sisters, let us believe in God, go close to God, draw yourself near God. You understand? And like I said just now, no look my English, dey look wetin I come do for here today. So, like I said just now, draw close to God, listen to God, follow God. If you follow God road, if you follow God way, you go better for life. So na the page wey we come read this morning, na im be this, before we go sing the sing wey we come sing. This one na Psalm 23. Jehovah is my shepherd, I will lack nothing. In grasses pastures, he make me lie down. He lead me to where watery resting place. He refreshes me. He lead me in the path of righteousness for the sake of his name. Though I walk in the valley of deep shadow, I fear no harm, for you are with me. Your rod and your staff reassure me. You prepare a table for me before my enemies. You refresh my head with oil. My cup is well filled. Surely goodness and loyal love will pursue me all the days of my life, and I will dwell in the house of Jehovah. In Jesus' name I pray, amen. My brothers and sisters in Christ Jesus, I hope una listen to this Bible wey we read just now, Psalm 23. The Lord is our shepherd. God is our strength. Na God, na him get the power wey we dey use. Make we believe in God. Make we no follow demon. Devil is a liar. Demon is a liar today, is a liar tomorrow, is a liar forever. My brothers and sisters in Christ Jesus, whatsoever you are passing through today, e no mean say God no go come do am for you. God go come, he go come solve your problem for you. Just believe in God. Any situation, any problem wey you know say you dey today, kneel down, talk to God. Sometimes sing can still come, God can still put sing for your mouth. You sing. And if you sing that sing, the Spirit of God no go leave you behind. The angels of God, they no go leave you behind. They must come close to you, control you, tell you what to do. Try so, another thing wey I go still like to tell my brothers and sisters in Christ Jesus, always try to get the time wey you take dey sit down quiet. You understand? Or if you still get the time wey you still dey do all this cleaning for house, or you dey bathroom, you dey kitchen, try to stay silent small. From there, God fit put sing for your mouth. God fit give you something to do, or give you thought. Some thought go just come, think go just come, no, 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 no. You no go understand. And if you do am, things go better for you. So, e good sometime make we still get some kind time to sit down, you quiet, dey listen. So God go tell you something. God go, he go draw close to you. Anything wey you wan do, if you na the bad one, God go tell you say, "Don't do am." When you hear the Spirit of God tell you say, "This thing no good," and you know say this thing wey you wan really do e no good, just remove your hand. Don't do it. Na Spirit of God, na him dey talk to you so. So if you know say this thing wey you dey do so e good, because God stand for good, you go do am. Na God na him dey talk to you. You understand? So my brothers and sisters, e still good make we get some time, make we still sit down quiet, so that we go still dey hear the voice of God. So na him be that. So this morning, wetin I fit tell una just now, how this music wey I wan sing so take come. I dey clean bathroom, and that video, when I see it, take video, 'cause as this music come just now, say no, make I video am so that I go come put am for YouTube later. The time when I see the sing am for bathroom, dey wash bathroom, I will still post am, make una see am say I no dey lie. Say e good make somebody, as a child of God, as a child of God, a body of Christ, still get some kind time wey you go still dey sit down quiet so that you will hear the voice of God. God bless you. Na the sing wey I come sing, na him be this. Angels of God, move around me. Spirit of God, move around me. Don't leave me alone. Move around me. Move around me in the name of Jesus. Angels of God, move around me. Spirit of God, move around me. Don't leave me for demon. Move around me. Move around me in the name of Jesus. Angels of God, move around me. Spirit of God, move around me. Don't leave me alone. Move around me. Move around me in the name of Jesus. Angels of God, move around me. Spirit of God, move around me. Don't leave me alone. Move around me. Move around me in the name of Jesus. Angels of God, move around me. Spirit of God, move around me. Don't leave me for demon. Move around me. Move around me in the name of Jesus. Angels of God, move around me. Spirit of God, move around. Don't leave me alone. Move around me. Move around me. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Son. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Father, for all you have been doing in our life. Thank you for keep on guiding us and protect us. Thank you for sending your angels to guide us and protect us. Thank you for sending your Holy Spirit to guide us and protect us. Thank you, Jesus. Father, we give you the glory. We give you the honor. May your name be praised forever and evermore. In Jesus' name I pray, amen. Father, we will follow you till the end of our life. We will serve you. We will worship you till the end of our life. Thank you, Jesus, for keep on guiding us and protect us. In Jesus' name I pray, amen. Yes, my brothers and sisters in Christ Jesus, may God bless all of una all. Remain blessed. Like I said just now, go close to God. When you have anything you are passing through, kneel down in the center of your room. Cry to God. Call God, He will answer you. Cry to God, He will answer you. Believe in God. If God say go do am, He go do am for you. God no be wayo, God no be 419. God no be demon wey dey play 419. Osato Ore, God no dey lie. So my brothers and sisters in Christ Jesus, make una comot for sin. Sin no good. We all, no one perfect, yes, we all, we are not perfect. But when you see say the road wey you dey go no good, say you go regret am, no put your hand and leg there. So listen to God. That's why I talk am just now. If you make you get small time wey you take dey sit down, stay quiet. Not because of say you no know how to talk, you no know how to play play up and down, but because of say you want to listen to God, you want to hear voice of God, you want to hear from God. That is why I talk am just now say e good to stay quiet small. You get some kind time to still take sit down quiet so that you go hear the voice of God. See this music wey I sing just now, na voice of God. Na him come to my ear. So na him, my brothers and sisters, as you watch this video, as you listen to this video, may God bless you all. May God protect you all. In whatever you do, whatever you touch in your life, God will bless it all. Everything you do in your life, God will bless am for you. In Jesus' name I pray. Amen. My brothers and sisters, God say he love all of us. I will say anytime, any day, I go say come back again. If I get music like this, I will say come put am for YouTube. Make my brothers and sisters in Christ Jesus, make dem still see am, still dey sing am. Anytime when you see say things dey difficult for you, you go fit still sing this sing. You understand me? God bless you. Remain blessed. God love all of us. In Jesus' name I pray. Amen.